Apre enn analiz aprofondi, azordi nou kav permet nou dir ki se le pir bidze dosterite ki nou kone depi lindepandans. Malgre ki an 2005, avek se mem Ramgoolam, nou ti ena enn zel de saler, lintrodiksion Employment Rights Act ki ti ras tou drwa bann travayer, e patron ti gagn pouvwar to hire and fire dan labsoli. Set fwa si, se pir katastrof ki nou kav kone. Mo koumans dabor par le fame pansion vieyes ki vinn SAP. Mo pa kone si enn koinsidans, me SAP ve osi dir Structural Adjustment Programme du FMI, de la Banque Mondiale, ki depi plis ki 50 an, zot finn toultan rod pous nou pei pou adopte zot bann reform, me ki tou bann gouvernman presedan pa finn adopte, pa finn swiv alalet. Azordi, kan nou pe get lapansion de vieyes, apar ki finn anonse pou ena le siblaz, ki gouvernman finn oblize zel li, li pa dir li pe tir li, me nou get filozofi deryer sa bidze la. Depi lane dernier, CTSP ti dir ki nou gagn enn gouvernman de dezangazman. Li pe dezangaze avek lepep, li pe detrir nou Leta Providans. Trouve par deryer mwa, ena enn bandrol ki mete Social Protection versus Social Destruction. Kifer nou dir sa? Dabor, dan enn fason tre malonet, kouma zot finn anbet lepep, zot swadizan inn gagn enn rapor State of the Economy an desam, an avril gagn konsiltasion pre-bidzeter, pa anons ki pou ena reform pansion, an me, apre eleksion minisipal, lerla an zin, le 7 zin, zot amenn reform. Anplis ki li malonet, li inser li dan enn lozik de dezangazman de Leta pou redwir zot depans, e zot pe target inikman bann dimoun ki dan rezis sosial ki Leta pou donn so sipor, setadir 17 000 fami. E aler dizour ki mo pe koz avek ou, sa 17 000 fami la, zot kalifie pou et dan rezis sosial si zot gagn pa plis ki 14 000 roupi par mwa. Zot koumans par bann stratezi bien, bien malonet. Dabor, pou rapel, zot finn eliminn fees SC, HSC, deziem fees pou bann zanfan. Zot finn limit sa zis pou bann zanfan ki dan rezis sosial. Se zot tousel ki kav gagn deziem fees, alor ki 95% zanfan ki dan rezis sosial, zot pa ariv nivo Form 5. Deziem zafer, ki'nn repete ankor sa lane la, anmemtan ki zot koz quality education, depi lane dernier, ti'nn koup tou sibvansion pou bann pre-primer. La CTSP, mene par Jane ki negosiater dan sekter la, nou ti bizin fer enn rasanbleman dan Zardin Konpagni pou nou retablir sa ziska desam. Sa lane la, enn semenn avan bidze, zot anons ki vwala, gouvernman pou donn zis 50% depans bann lekol, ki ve dir dan enn fason explisit, lekol pou bizin fer paran peye, parski sa 50% la, kot ou pou al gagn sa? Kan nou pe koz bidze, ki ou trouv, ki tablo finn prezante dan bidze? Mo dir ou koumsa, aktielman, lapansion, full pension, li 15 000 e kelk, sa pou reste ziska desam 2028. Anplis ki ek zot siblaz, li ti pou diminie. Me nou bliye siblaz. An zanvie 2029, konbien pansion pou vini? 11 575. Kouma ou kalifie sa desizion politik la, ki dan enn fason volonter, li pe baskil 50% dimoun ver lextrem povrete. Rezis sosial, se bann dimoun ki kalifie kom etan extreman pov ki tom ladan. Bann dimoun ki pe ekout mwa zordi, li pa difisil pou konpran. Dan petet enn mwa, de mwa la, rezis sosial, so plafon pou vinn 7500. Dan exakteman 2 zan edmi, zanvie 2029, ou pou gagn pansion 11575. Li vedir tou pansioner ki pena lot reveni pou bizin anrezistre li dan rezis sosial. Savedir ou ena enn gouvernman ki kondann so pep ver lextrem povrete. Kouma ou apel sa? Kouma ou apel sa si ce n'est pas mesure d'austérité du siècle? Mintnan, kan ou get prozeksion depans pou pansion, li koumans 69 miliar, e zisteman, kan li pou ariv fin 2028, li pou ariv 13 miliar. Kot sa bes la sorti? Kouma li bese drastikman? E la, li inportan, bann dimoun konpran bien ki tou sa stratezi deryer lapansion de vieyes, li pa stand alone sa. Li lie avek dot reform ki'nn propoze dan se bidze, entre autres l'introduction du NPPF, le National Provident and Pension Fund, ou vice versa. Ki li pe propoze? Li pe propoz pou ena enn nouvo Pension Authority, ki enn fwa ki'nn met sir pie, parlman pa pou kapav kas sa. Se seki misie le minis Subron apel pou lock. Me dan NPPF, li dir, tou kontribision ki ti pe fer dan PRGF, tou kontribision ki pe fer dan NSF, li pou al dan sa NPPF la. Savedir, nou pe expect pou donn enn travayer sekter prive enn pli gro pansion. Me eski gouvernman inn gagn manda avek travayer sekter prive la pou dir, apartir 2027, tou dimoun ki pou al gagn retret napa pou gagn okenn lump sum, zot pa pou gagn okenn gratuity on retirement? Eski gouvernman ena sa manda la? Eski gouvernman ena manda pou dir tou travayer sekter prive, depi 1995, 2,5 poursan zot saler pe rant dan National Saving Fund, NSF, zot napa pou gagn sa kan zot al retret, parski li pou rant dan NPPF, me anmemtan, bann travayer sekter piblik, zot pa konserne avek NPPF, zot pou kontign benefisie zot NSF. Donk, ou trouve lamenas, se pa zis lapansion la. Pa pe atak dimoun ki pou al retret avek prev alapwi pou fou zot kom bann extreman pov, me bann dimoun ki an anplwa la, boukou inn fer proze, zot inn travay enn lavi, zot inn gard zot kas swa pou marye zot zanfan, swa pou al fer pelerinaz, ouswa pou letid zot zanfan, enn sel kou, dir zot ki zot pa pou gagn sa kas la. Kouma ou kalifie de sa? E fer atansion, yer Premie Minis inn zel siblaz, me li pa'nn dir nanye lor NPPF. Li pa'nn zel nanye lor NPPF, ki dapre so diskour, li pe rant an viger 1 zanvie 2027. Eski li'nn gagn manda? Eski finn ena konsiltasion ek sindika pou amenn sa reform la? E nou pe dir li o e for azordi. CTSP nou ti al depoze devan komite dexper pou lapansion. Bet e ong, nou pa'nn dakor avek sistem siblaz, parski nou'nn dir li, sistem siblaz, se limiliasion de pov. Pou benefisie d'enn sistem siblaz, ou bizin zistifie ki ou enn nwar touni. Ou gagn lasarite de Leta. E azordi, sistem de pansion vieyes pe fer ki plis ki 50 poursan bann dimoun ki pou al retret 2029, otomatikman zot pou vinn bann nwar touni. Parski zot benefisie zis 11 575. La cerise sur le gâteau. Yer, le minis Sekirite Sosial, linn fer enn konferans de pres, linn anons sa omwin sink fwa pou dir, mo'nn gagn reynion zordi avek mo bann kamarad sindikalis dan plizier sekter. Li bon fer resortir, se li ki'nn desid pou apel reynion e se li ki'nn swazir ki sindika ki li pou invite. Dimoun ki'nn gagn linvitasion, li normal zot ale. E nou pena okenn problem ladan. Me seki grav, Subron anonse ki li'nn gagn laval bann sindika avek li pou reintrodwir NPS, NPF. Kot li'nn gagn sa laval la? NPS, NPF, kontribision fer zis lor saler de baz. Enn dimoun dan zone franche ki'nn kontribie 40 an, ki zordi an 2026 so saler de baz 11 575, kan li al retret apre 40 an, li pou gagn zis 800 roupi pansion. Dan Moris, nou ena enn diskriminasion ki dan lalwa ti bizin korize, setadir dimoun napa gagn saler par rapor a travay ki li fer, me li gagn saler par rapor a sekter ki li travay. Dan Workers' Rights Act, ena enn seksion ki dir, bizin eliminn remuneration order, bizin amenn saler par okipasion. Sa finn leve dan les Assises du Travail, nanye nou pa'nn tande lor la. Savedir, nou pe gard enn sistem diskriminatwar e Subron pe vinn dir li'nn gagn laval sindika pou reintrodwir NPS, NPF. Nou lans enn sever mizangard a Subron. Deza, li'nn vinn enn paria dan lemond sindikal. Napa servi bann fos, bann mansonz. Ou pa kapav gagn laval tou sindika, kan bann sindika ki plis konserne ek travayer sekter prive zot kondision, CTSP, nou pa ti la, nou pa ti invit nou. Ena CTSP, ena FPU, ena FTU, nou pa ti la. Ena MLC, nou pa ti la. Donk, nou pe dir Subron, nou konpran, li pe pave the way pou li kapav res dan gouvernman, parski kan ou ekout Subron yer, ou riske plore, li pe fer lapolozi di Premie Minis ki enn viktim. Li enn extra viktim. Premie Minis enn viktim bann dimoun non eli. Dan so sazes, tousala li dir. Zame mo'nn trouv Subron sa kalite tchato la, papa, pou li gard so pos 10 000 roupi par zour. Donk, fer seki ou anvi, sa so drwa sa. Me napa vinn involv sindika dan mansonz.